ADC hapang bai naitokjak Khumpui Academy o bisi 2022 o je tuitor twlangjakmani, aroni bisingo baksa yakarwi thangkha hwnmani kubui da? Tei thangkhe khorok bwswk yakarkha, tei tumungno yakarwi thangnairok vacant no subungjaknani uansukjak da tong kisa sajak. Abo kubui kokno 2022 o tuitor 100 jona twlangjakmani, aboni bisingo borok teibo better job bwtwi mankhana, manmani yagulo chwng nukjakha, oro noita, nine numbers vacant tongo. Tabuk ADC hapang, ADC amchaini rwngo je jwngjal kwlai tongmani, abo wngkha chini rwng phwrwngnaini songkha belai kheno kom. Boni bagwi ADC hapang uansukha phainaini phainai koyek mas ni bisingo chwng tuitor noita to tongo no, abono bade tei 200 ta twlangnani bagwi chwng uansuklai tongo. Oro kok satai kwlaio. Tuitor means to boni life bisi subida ya. Tuitor ni je word, tuitor ni o kok no bagwi borokno chwng jeno thinango regular wngnai ja sebuk twlangnani bagwi chini ADC hapang rwng bedek uansugwi tongo, tei bisi legla chwng dakti dakti no chwng mo process no chwng chengri nai. Hambai.